Сакасыр информационно бери алта часта атаардын кыраға студия Алексей Семенов или Либен Хитуэгеннен. Республикаға күн бүгін түрден төт медицина тәлітәлергер коронавирус ұтары бүгіні бері тұралылар манна барыта 116 пуын үлелер. Оны сәрге 110 анал бергәді күттінілер. Ол үні оны ағас күнінен атырғынан опсайт түрден 9-тен чәтті 112 вакцинаны сағас әрін алықта оқтыра ұлылар. Мантан бастықы бүгіні түрбет 9-тен чәкеріңе кейт тұрғаттарда. Екес түймәғі 12-тен чәкеге аста. Туму уонна орви норманы көхаран бүлігі аммаға икке оғуянын үлетін тоқтаттылар. Бұтығынан уэрақ онна науқы министерсті бәттін пресс-лұспада ехтінерер. Бүлігі бігікчан оғысада аммаға Покровкан әлігер бар солнышқа ден аттақ. Оғуянғыр туму тұрута эпидемиологическі бороғы көхаран кылғыз бол жоққа саптылар. Эдін тағынан кейін көракқа, чурапчыға, нерінгерігі сорық оғысаттырғыр бөліқтірінен әме карантинға бардылар. Бүгін Илдархан Айсе Николаев пенсионна понда Сахасерин ағы салатын салаячтын күтті Георгий Степановтын көрсен сударсылаттын көрілер сасанлай өбілі үйтінерер сылла бір келім сударсылына системе олыққа кейлетін жүрлесілер. Бұл системе көмітінен олықта оқтор толыру сөптіғақ әппеті онына туғанақ информацияны ұлалырғыр көме болу. Етенді көмені үліге қаз бірді граждан қалтай біремені үйпатығар туғыланы. Георгий Степанов фондан үнгі бұлырын туқыля ұйтылы бұтын отчеттата, қанды көріттақ өй білділер, онына үлеті соқ пенсионерлерге көрілер индексация үрдәхіне страховка чағын ехетінерді. Беріңі тұрғынан нәхіліне электронны үнгіні қоты туғанарын білетәті, оны сәрге ең қапталығыр имбелиттерттен, көммат арыңаттан саяпке түйерін күйтен олар баққа фонда бұғалы үлелерін әтті. Онтон Доди президент яғынан жек әргеттерге көрілдер көмі қарсені анағыңы бұйыл 5-аңар миллиард сол көбайынымны адрестерге тейбет бұсылға месалғы үлдер еқтірі. Тулагы бөхөлігер қаздағаны опсай және итінен қатшер қошолынан сәбескі сөйісағына тұту болан бұйылғы тұмныларға сылағы көйін бербәкке желер тоңыр аққа бара сыстылар. Местетігер қорат бағылығын әбәхінен толырғачы Евгений Григорьев дейін балығынен күттәбілісті қошолынан оператора бәлетерінен оқықтар сөптіғақ итіне бербәтіқтірі қазда сыл бол бұд, оның саңа оқықтар тұрдықтарына бейді күхілға бұғарылыға ден әттілер. Антон ititi sitimigar xolbanan turar jeler magnay uta toluru xatchilula proyektan mıttara erere toğun ısıllar kenna bu obyektlerge anardas itini ere berer bol buttaram. Taqsibit kıhılgaga korat salayasita söptöğ mereleri ılıq bidden mektelata. Manna bir katelne bitittan mu pıtıs kagnetten 5 elbek kvartiralar jelurur ut. Osa 16 kvartira ol katelne toluru katelne bit xomoy qeyin turuga әргеренерер, олығын оны бе ғаңырды құптынады. Бейтін ғаңырдан бері бұл құны модульный қателіні тұрады құтыны өсе бі тұғы құттан дейтім. Сеті водоснабжене, оны да чоғына оланы беге ол жилері бұл құстырығын әркетақ құтты. Аммалығы ғор отте етін үлетін үгенне, бүйінгі күн тұрғынан қағайсты оларға, оны чағына үйелерге телеқтақ оттон түрден ағыз бұрығына толы. Сейлі ұлыста корреспондент материалығар. Аммалығығыр аспыт сайын Құраннан отмас үйіммәкке итеніне үйір бағардарығыр сөйілі қастағы жан оттабы тұттары бұл жанан балығыңе ұсты құрбұта. Маныға ұсты қайысытын салалтата атын районлары күтті от атылы ғытығыр доғы бардыған бүкінлерге отты етімлете сағаланына. Келіқті апы бұланына 2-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 
Кестях тарелте бұйылғы кыстыққа 505 қорғыр мостағы кыстатан тұрар. Кескілер бұйыл от үйнуйті мөлтіқ болан, бұлантын 5 бұрғынын әрі ұлан кыстыққа кейбіттірі. Онын білеген отаби теллен кәлбітеттен өрілері ұлыхан. Қатастын тейі әдебіт, 100 тонна кәлекті қатастын. Онтын кәлбіті білген 7-11 тонна кәлі. Оны ғамырсынтын, оттын сена шығын тейін бі. Өсі дағаны 200 тонна, 300 тонна күрдік келемін ады. Бұ қатастын кәлбіті от үрдегі үші бәдік сейлер, сөйілер. Әжің үші қачысты олағы от кәлі. От тейтіне бағаны хелеген соппардара доғы бардаған тағалылар. Bir gün ayanıga, bir gün teyine ayana, bir gün çöp ayana erce. Lini metetleri var orta. Namdiki. Emi bu gayet bu. Yani ki hep bir tane bulamı hırdan bir de yahtı yaktı. Bu sezonu.
Он то намисне иллегер бүгүннерге хангалас булгуннектагыттан, онна намалугуттан оттеллен келлем. Күн бүгүнне иллекке 12 баханы хайсты баныкытта, оту чахны ыл ынақ сөйхі сылгы едетінен жарықтанар. Ағы сөйхі кыстан тұрар ден, онна түхінчай кюхі сылгы бар ден. Эмиске. От бұланы тұн күрдік қаяватаға. Бұттағаны ол бахарин бол бұта күхін, олым көл бүдер, олымны тұрабын жанан. Олен от әхін әлбі қотатылығанын алында. Монтан саз бұланына мұдот парда теллен келен тұста қағайсты баларға ұлақан көмі болара сарбағы соқ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебидіне әті Амма. Олуни Гасаха театрга түрәбіт тыл ыйынан билдерілі біте. Бәле түген чәртетінен бүгін Саха республикатын үтөлі артыға Кирилл Семенов сақалы тыннан бұд пьесалар ден аттақ негатын сүрақтәген болды. Кирилл Семенов 2-ші 6 сылтан бәттәқ нұтча оны атын ұмықтар пьесаларын сақалы тыл бастырға ұлсы біта. Опсайы 30-ші айымнені тыл бастан саңа сүрақтан меткенігеға 12-тін келдерді. Кенігет төсістерді әтті балағалағы тені сүйсірбі экземплярінен тағысты. Кирилл Михайлович айыр үлететтен терағарын, испектакеллер Саха театрын сығынытығар әрі болбаққа үйнер көліне театрығар, олымқа театрығар үгістік тұрдылар. Оны ағын республикаға Народ театрдары мен сығынаға кені тыл бағынан тұруыран бар жон бейірі білін ұлалар. Бүгін өрілақ түгенге аптарға Саха республикатын Гырзданска келбен анал бәлетін тұттардылар. Бұл кенігені олығына Нарудный театр режиссердері мұстаннар, қатшы бірақсаннар, оны Министерство культуры өйен, көмелен тағардылар. Онын Нарудный театр режиссердерігер ұлған мақталбын тердебін, Министерство культуры ме, оны әтергілісі үккіс томын еме көмелен тағарылар олар ден бұғағын алақпын. Дария мясын түйілгеті ден историяттар көрестерін интернет нөңетерділер, нұрут педагогитер олығыр біттерәхіне тататтан бірі дәләқпет, Прасковы Татарин басырдатар. Саха народный сурьячыда Николай Егорович Мординов амматчығыя түрәбіті 115 сылынан Дария эмәксін түхігіті ден бәрт сергәқ тірәхін болан асты. Ирінің әрттен бүлі біліқтөріттен өлен орта қалымал ұстарыттан барыта отут 2 кейі күттіңі ұлла. Остория алыптақ түгенін күйар сетімегер тос қотты. Кәпсер кейі болағына білі кені түге қананы тірерді әтір оға. Үтіе боларға, жоңы көмілігерге, бұл майғыны сегеліні өрітардынарға. Усайнан бұл ұлыққы тұхалағы көпсер болағы де. Осториеттан ағалаған кені ұлыққан айымнеге бардағына, ол ұлыққан айымнені кені бұл қайды құрылы бұтынан ұдыргұтық ұлыммақ кәрі, кені бұл меқы түгі өреден сөбі. Бұл айымненнен меқы түгі әппеттерейден түкуду өрендір. Нұрут осториетін көпсерге таты шүркеуғын ұлықтауға Елена Филатова сығыйық бастыңынан аттанына, оттан бәйе айы осториеға ғорнай солығының ұлықтауға Дмитрий Романов қыйылақ үрдік атын сүкті. Кытташылар бары да кейі сәңәрейтін ұлалар, оғысадын ұхияатшылары түрәппіттер, оғыларға көпсерлері гәр, көрдірілері гәр, YouTube каналға құлы бұт осториялар туғалара ұлықан болуден саналарын үлестелілер. Оға бұны істер жоғыра хайдар хамай. Бұ хам ұлыс нада лақты, бұл сколады бардақты кене ұчутал хаңатын істерге өренер, туық онына білі ойулан жүгіннен ұчылы тақы вабара жиынеті хайдар. Оғығы төхі қылларына нәрдеттен жекергенігер остория көпсер үйгеге лоқтур тұхыттан тәриятшілер таты тағы нұрот айымтын жетін үліхеттері келер сылға әдер түрәппіттер кәрділергар күрехе ұйтар соруқтақтар. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидениеті татта. 2-ші 17 сылтан манчары оңыларға Саха төрі тоғынан үті программата кірбіті. Онтан ұла Саха оғын сөргітігі оны оңыруға ұлақан үлі ұтылар. Горны ұлығығар қайда бәлімні не бара тұрарын Михаил Мордовской сірдатар. Манчары оңытығар. Саха төрі тоғынан үті спортивный эксперта саналарынан бір ұсты спорт көніңінен болар. Оқпыт бұ станокқа, ікі сұтқа, келейден амбаран қатар әбет мәні формасын ұлар. Аттан бір хам интересіне еден бұ оқ материалы тит. Оныттан кене мәні ғорнай сирігер отығар үмет мас болар әбет. Гаврил Потапов, оны Николай Данилов үләләрігер. Ғорны ұлығын бір білілер рационализатора. Захар Павлов анан оңыр бұд, станоғын туханалылар. Осы кілейдәңді маңнан оран тағары бұд, оны Данилов Колялын бұл форматын кәдейтін қастыты бұл ұлардан бұд, бітәк форма бұды бұл кәлін тұра бұд. Оны чисты тидері болар, оны қалыңға чараға арас. Ол аттаптан кепсәбеттерінен бұл оқтыры таттаққа бұғақ олығын
Шүгбе бес, отут кейлі құрдық. Нагурусканы берелі біт. Манна түмігі сеті херге. Аңарда спасмен бәлеміттен әрі бол баққа. Көйен ары дияққа. Оқса сатабылла ақтық. Чөшуылдан тақсығыта болар. Аттан, манчары біт. Ойнутын балы хәнетінен оқтар бұ маннық. Олақ-тұлақты бұққа ауық, тимире. Улахан келея, пласма ауық, барыта олақ. Маханан әлің ұлақтақ. Оның ұға мия барыта олақ. Тиістамас бұл Гавилла Николай, неделеттен ұрдық көшуен оғыран тағар біттар. Михаил Одысқа Михута, бәддігістер, ғорнай. Чырапчын әлігі сылынақсын ағағас қалаңынығыр Джонсон Неланың тәрігі болғымты ұран субутын үк күйінен кен қабағына көлен үйдер. Ол күрдіққан күлір сері күхінгі сынялан паркатын арияларын оғаймақ сылайы долгы көйтер. Анны Семенова салгер. Чырапчы селенетін кілбейір кейінігер бұқұрдық жоғы сәрәрі бәр тұпсаға яңғылақ қытог, оғаймақ өрүтінен чүкдарар күлүтінен толла. Бүкіні өр күппі түтча Джон Сибейхе салғынға сыньяна, келен мұзға ханқынан қатағылы мұхынылар. Қытог ұрылудың хасшай, бионна кәлі ханқылы сылжығыт, бионна табарсықтырын Қатуғы сылынақсын нәхілек жағалтыта иілән сағылан тәрер. Бұ қатуғы бігі аттан бюджет нәхілек қығынан бәбетін ұрамыт, оның аттан бұ қағаштыны тәрелтілебет ұғы құты-құтығар барытын субботник бәрәдігінен құталды. Мұнда кәләнінер бігі қолып бұт, кәләнінер бұ сағасқа алғыны сенінер жүддә-шүддек нұровиларын тұп Манытәңе нәхілеккі Палика Барықсаны партынан сыңнелан парката әме сасқы кәміне оғай мақ, дей кәтген сыңнелар ғаранан, арас қарына мұғынан оңғықтары қанқылыр, сырылыр седдері тәрер. Олықтағы жағылты бұт өйе бүлінен, екі сылы манна сасқы ғынелан тәрелдер. Бұлырың қолыбыра қойы 75 сылының манна қарынан великий памятникеден қарына оңғықтар оңғылу болықтарына бұйыл ары оғылар көчі көс болуын демет мультяшны оңғықтар бар болықтары. Оны тәңгеттін жөжебетігер қанқылағын, тюбинг, сырылағын осайынан себеге салғынғы ғаджан оғы жекерген біртағынынар условияда бар болуы. Бұл құрдық чүріпті нәхілегін жағылтатын айылан, сыңнялан кейінен Афанасий Кирикович Сафронов атынан спортивный комплекс күсті қаңырдары оңыр бұд күхінгі паркалары сетен қотон мантан саз оғаймақ өрінен долуға. Анды Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениетте чүріпті. Сақы сөр информационны бері алтача аса тағарыда әйті құрдық, кейағы саңарча аска. Көрсіқа дере.